Hayırlı kez hürmetli milletveşler, barıgızdılar. Bütün Dünya Başkutları Kurultayı ofisinden, Kurultay isminden, bugün bunda Yunus'un Kabir ve Yaşar Prezidenti kadar Kurultayda mağarifliler için alıp varan hem Minimirgev'de Suarlı Oğlu'nun nazarayları kadar Suarlı mağarifliler için alıp varan. Demek bugünkü Uçraşuğun maksatı Türkiye'de İyileş Haltası, Krasnaka Metalleşleri Saklanmış Yonavlaylarında Başkurt Dilin Ukutluğu, Turuşundan tanışıyor, Artaban'da Başkurt Dilin Ukutluğu'da Ülkere bu insanın gesaralar kurulturanda yaşadık. Şunlar birge Atasiler Komisyonlarında Atasiler Komisyonlarında hem bazı için aldırmıştırıyor, senin bir diyerek bunları Turağında yaşadık. Barağı bunda ekranlarda yandırılır parayı, hem Güneşlilerin vakitte birbirlerine hürmet edip mikrofonlarını görürler, ekranlarını kullanırlar. Ancak da vakit mesela bu kadar program mümkün, onda chatta yazılgan mümkün, hem kulakında sonra bugün yılışta ölüm katlaşanlar üretilir. Ve bugün gün tertibi bir dönüş olarak var. Şu bildiğinler arayüzlerde milli mağarif durağında turuşu durağında hasarlarına verip gitmem. Artı başlığa kıdımının bizim Allah'ın şahsları bizden tuğan tilde uçturup bu insanların fikirlerin, eğitimlerin tımlarlık, yanlarlık, şuaya Respublika Atasılar Komisyası'nın vakillerin, şuaya bir yıllara, şuaya rayonlarda Atasılar Komisyası'nın uyuşturup bu insan işlerinden ileri bırakmış. Fikir alışırdı. Buna aşık bir öldüm bilen işler, aşık gündersiz bu insan işlerdi. Sonra bizim Prezidyum, hem Başkanlık Komitesi'nin ağzaları her rayonda kuratörü bulup durarlar. Belki bilen işleyinirler. Her rayonda uzman kuratörü var. Bunlar yine para bir zaman ulaşmak başlıyorlar. Şöyle halim demek 2021 okuyunda Mağarif Ministerliği bilgen hizmetler boyunca Başkurt Dili Tuğan Dili olarak oku, buna aşın duyraktır halde. Bilgi seviyesinde Başkurt Dili mekteplerde Tuğan Dili olarak hem Başkurt Dili Devlet Dili olarak okular. Demek bu yıl okuyunda Durduydu, İlleş Tertişleri Sakmağış, Yanavol Paltası rayonlarında kemiklendi. Bu ulanırga orun var. Yani Paltası rayonunda sakına atkan, ülken yılına karaganda. Düğüm Krasnokam rayonunda atıldı. Düğüm algan vakitte, bir 54 rayonda ayıydı. 54 rayonda sonra 38 rayonda bu yıl okuyunda Başkurt Dili'nin Tuğan Dili olarak kemiklendi. Şöyle bizim var bakalım, bu orunda ulanırga var. Buna Başkurt Dili Devlet Dili olarak okulsuların kanı kuyruğunda artkan. Mindeyleri temelde ya birinci klaslarda Başkurt Dili olarak okurlar bilmelerdir. Ya indi bunları devlet dili olarak okurlar arizalarına bildirildi. Şuna bağlı baksalar tarafında internet bilgilerine hatta buna şunday rakamları sırayıp Dürtübe rayonunda müteahhiti tutan bir balayken, şunu Başkurt Dili tutan bir balağına olduğu 24%. Müteahhit rayonunda Dürtübe tutsun. Şunun çoğu kökünde Başkurt Dili okular. İliş rayonunda tuğul yetiken gitti. Bu metekese bağlatılan bir demek. Tuğul yetiken gitti balağına. Şuna %73 Başkurt Dili okulayı. Tuğul kökünde şunları Başkurt Dili okular. Krasnokam rayonunda 1200 bala, Paltası rayonunda bir tahmin de 52 bala, Sakmağış rayonunda bir tahmin de 16 bala. Buna üst rayonda balalar baksalarında Başkurt Dili okutulmayı çeken hürmette ve 2020 yılının sentyabr ayında aldı. Eğer de bunda bir mülayimleşte müdahalisler olur, eğer de birinci bilim handarda yanılışlık var, bir kuvvetler buna şu hatları edip gidebilir. Madem anlatır bu insan var. Teteşehir rayonunda üst Türk'üm işley Başkurt Dili mutluluğu sahamında 42 bala Başkurt Dili mutluyken. Hem Yanavol rayonunda 2550 bala var. Şunun 700 bir bala okuy, bu 34%.
Һәм бүтән һәр ике бала төркем булһа, шуның утыз төркемендә башҡорт теле уҡыла. Тимәк, бына бөгөн беҙ менән йыйылған Идел районының иң әйбәт теләктәрендә иң юғары күрһәткес ул Яңауыл районында. Бына ошо мәғлүмәттәр буйынса, хөрмәтле ата-әсәләр, беҙгә әлбиттә урын бар. Барығыҙ да беләһегеҙ бит инде, хәҙер бүтән мөмкинлектәр ата-әсәләргә бирелә. Әлбиттә, урындарҙа беҙҙең мәғариф бүлектәре, туған теле буйынса методисттар, мәктәп директорҙары, аңлатыу эштәре алып баралар, ата-әсәләрҙең мөмкинлектәре, хоҡуҡтары тураһында. Әммә әгәр бына шундай бик түбән һандар бирәһегеҙ икән, башҡорт телен уҡымау буйынса дип әйтәм инде. Тимәк, ул беҙҙең үҙләшергә һәм уйланырға урын бар тигән мәғлүмәт. Ул ваҡытта барыбыҙ да мәғлүмәтлебеҙ. Төньяҡ-көнбайыш райондарының райондарға инеп китәһегеҙ бит инде. Был райондарда төньяҡ-көнбайыш диалектын уҡыу буйынса, уны уҡытыу буйынса мөмкинлектәр асыла. Бына үткән аҙнала ғына беҙҙең Асҡын районында ырыуҙар йыйыны башланды бит инде, старт алды тип әйтәбеҙ инде. Һәм беҙҙең мәғариф ресурсный центрҙа, мәғариф министрлығына ошо төньяҡ-көнбайыш диалекты буйынса уҡыу аспектары тарата башланы һәм Асҡын Ҡарағай райондарынан был бер декларация китте. Тимәк, киләһе уҡыу йылына әгәр ҙә һеҙ туған тел буларак уҡырға ниәтегеҙ булһа, тимәк, мәғариф бүлектәренә мөрәжәғәт итеп, бына ошо балалар өсөн, йә башҡорт теле уҡыусылары өсөн бына ошо диалект буйынса уҡыу аспекттары, дәрестәр алырға мөмкинлек буласаҡ. Бына минең мәғлүмәттәр бына ошо. Тимәк, хәҙер мин һеҙгә артабанғы йыйылышты алып барыу өсөн һүҙҙе Республика ата-әсәләр комиссияһының рәйесе урынбаҫары Атанова Айгөл Әнвәр ҡыҙына һүҙ бирәм. Ә уның инде рәйесе Байназарова Айгөл Медицин ҡыҙы бәйләнешкә шуға һүҙ бирәбеҙ. Рәхмәт итегеҙ, Айгөл Әнвәр ҡыҙы. Бәйләнештә булһағыҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, милләттәштәр, бөтәгеҙгә лә ҡайнар сәләм. Бөгөн ошондай осрашыуҙа һеҙҙе күреүемә шатмын. Республика ата-әсәләре комиссияһының был проекты иң алда организацион момент әйтеп үтәйек, бөтәгеҙ ҙә микрофондарығыҙҙы һүндерегеҙ әле зинһар. Ҡамасаулай тауышлар, сит тауышлар. Видеоларығыҙҙы асығыҙ, ә микрофондарығыҙҙы һүндерегеҙ. Рәхмәт. Һәм был осрашыулар инде беҙҙең Республика ата-әсәләр комиссияһының инициативаһы менән булдырылды. Беҙҙең грант буйынса проект Туған тел изге аманат дип атала. Шул проект буйынса һеҙҙең менән осрашыулар планлаштырылған, әлбиттә, иң алда йөрөргә райондар булып, әммә пандемия ваҡытында булғас, ошондай онлайн осрашыуҙар ойошторола. Беҙҙең маҡсат һеҙгә был осрашыуҙа еткерергә мәғлүмәт, нимә ул Республика ата-әсәләр комиссияһы, нимәгә кәрәк ул ата-әсәләр комиссияһы урында булдырырға, беҙҙең Республика комиссияһының филиалдарын районда булдырырға, нисек эшләргә, ниндәй маҡсаттар аның алдында тора, беҙҙең тәҡдимдәр, шундай мәғлүмәт һеҙгә бирергә уйлайбыҙ инде. Әлбиттә, беҙҙең төп маҡсат, әлеге көндә ата-әсәләр комиссияһының төп маҡсаты ул туған телдәрҙе һаҡлау, үҫтереү һәм шуның мөмкинлектәрен әлеге заманда, глобализация ваҡытында тип инде, туған телдәр насар хәлдә уҡытыуы һәм туған телдә уҡытыу, уҡыу, тәрбиә биреү насар хәлдә булыуына ҡаршы тороу һәм ошо йүнәлештә нисек итеп ата-әсәләр дөрөҫ итеп үҙләренең хоҡуҡтары менән ҡуллана ала. Сөнки хәҙер ата-әсәләр әле әйтеп тә үттеләр бит инде, беҙ законлы рәүештә балаларыбыҙҙың мәғариф системаһында законлы вәкилдәре, русса әйткәндә, законные представители своих детей. Хәҙер
Безнең осрашу шулай итеп корылган. Без моны тырышабыз аңлатырга, ата-әсәләргә ни өчен кирәк ул туган телде белү. Һәм уның өчен без сакырганбыз үзебезгә ярдәмгә, сезнең йөрәкләрегезгә барып итһен өчен сүзләр, олы шәхесләребезнең видео язмаларын, интервьюларын яздыртып алдык. Чөнки осрашуга булай күзгә күз карашып рәвештә дигәндәй вакыттары уларга җитмәй һәм уларны сакырып булмай гел генә. Иң беренче инде һәм тарих буенча бәләкәй генә тел һәм тарих буенча бәләкәй генә шундый таныштыру дип әйтәм инде, таныштыру экскурсы менән һезнең алдыгызда тарих фәннәре кандидаты, Башкортстан Республиканың стратегик эзләнүләр институтының социаль мәдәни анализлар үзәге җитәкчесе Юлдаш Мөхәммәд улы Юсупов үз бирегә уйлыйбыз. Ул бындалыр, бәйләнештәме, Юлдаш Мөхәммәтович? Скажите, пусть он пока. Юлдаш Мөхәммәтович бәйләнештәме, әллә аның видеоһы гына немен? Ул бәйләнеш хәйләләр чыгардылар. Без дәвам итә торайык, ул хәзер кергәскә бирегез. Ярый. Ой, бугас безнең бөтәгез дә белгән Башкортстан Республикаһының ардаклы безнең шәхесебез, мәгърифәтче, язучы, Салатилаев ордены премияһы лауреаты Мәрьям Буратаеваның видео язмаһын һеҙгә тәҡдим итәбеҙ. Тыңлағыҙ. Ҡарағыҙ, тыңлағыҙ. Шым. Бала белән иң тәү һөйләшкән тел безнең туган телдә булырга тиеш. Туган өндә булырга тиеш. Кайһыр ата-әсәләр без өйдә һөйләшәбез ул. Аның укуы урыс мәктәбендә булһа да без өйдә һөйләшәбез һәм телебезне онытмайбыз. Ләкин өйдә һөйләшү, әгәр дә баланы без туган телдә укытмайбыз икән, туган телдә әдәби әсәрләр укымайбыз икән, өйдә һөйләшүебезнең бик ярлы гына телдә бара. Аны хатта яртыһы икенче тел кушылып китә, урыс теле кушылып китә. Һәм мына был телде ярландыру без үзебезнең күңелде ярландыруга бәрабәр. Моңһыд җыр тыңлаган һымак. Сәй исәңме? Исән. Икмәгең бармы? Бар. Һәм башка мына шундай дежур һүзләр менән генә үтеп китә. Тел бит искитмәле бай. Бигрәк тә мына мин үземнең туган телемдә башкорт телен бик һәйбәт беләм дип әйтһәм дә мин аның фақат яртыһына гына иямендер. Гаҗәп бай безнең телебез. Һәм ошо телде ни тиклем күбрәк беләбез, ни тиклем уның хутын ныграк татыбыз, шул тиклем безнең күңелдәребез байый һәм үҙара ана шул мин әйтеп үткән күңелдәрне бәйләп торган нур безнең төрләнә, җайгырт өстенә әйләнә һәм без күңелебез менән, рухыбыз менән бик бай кешегә әйләнәбез һәм туганлык җептәре ныграк бәйле була. Хатта кайчакта күз алдына ла килтермәйбез, әйтәйек, дөньяла безнең 6000-гә якын тел икән, 6000-гә якын милләт икән. Шул милли телдәргә араһынан берәү һаумыһы дип кенә әйтһен, безнең колак карып итеп кала. Безнең күңел капыл шул якка әйләнә. Безнең күҙебез һаумыһы дигән кешене эҙләй башлай. Был нимә? Был ана шул үҙебезнең туган өндө ишетеү, күңелебеҙ шул туган өнгә безнең ҡаршы яуап бирә. Безнең бер шағирыбыҙ әйткән, үлеп барған саҡта, әгәр мен туган телемдә һөйләшеү ишетһәм, мин шунда ҡапыл терелеп китәсәкмен дигән. Ул ысынлап та шулай. Шуға, хөрмәтле ата-әсәләр,
Туган телдең әһмиятен аңлау өчен уның фақат туган өн икәнне аңларга һәм үҙегеҙ һынап ҡарайбыҙ тиһәгеҙ, на яңы тыуған балаға, сабыйға өндәшеп ҡарағыҙ. Иң тәүҙә үҙебеҙҙең туган телдә өндәшеп ҡарағыҙ. Һәм ят телдә иркәләп ҡарағыҙ. Туган телдә өндәшкән саҡта сабый йылмайып ятасаҡ. Ят телдә ниндәй генә һүҙҙәр әйтеп иркәләһәң дә сабыйҙа бер ниндәй ҙә тәьҫир итеү булмаясаҡ. Бик матур һүҙҙәр. Был беҙҙең Мәрйәм Сабирянованан интервьюларҙың туған тел тураһында һәм бөтөнләй тәрбиә тураһында ул бер генә өлөшө, ҡалған өлөштәрен һеҙ беҙҙең ВКонтакте ата-әсәйҙәр комитеты тигән төркөмдә шунда ҡарай алаһығыҙ, шунда таныша алаһығыҙ, уларҙы ҡарап һәм таратырға тәҡдим итәбеҙ. Артабан инде әҙәбиәт тураһында, күп кенә ата-әсәләр хәҙерге заманда аңлап етмәйләр, ни өсөн кәрәкме ул, юҡмы үҙеңдең туған әҙәбиәтеңде уҡырға тип. Шуның буйынса тағы беҙ интервью алғайныҡ. Башҡорт дәүләт университетының филология фәндәре докторы, почетлы профессоры, шулай уҡ Салауат Юлаев ордены лауреаты Ҡунафин Ғиниятулла Сафиулла улы. Уның менән видео яҙманы һеҙҙең ҡыҫҡа ғына инде өлөшөн һеҙгә тәҡдим итәбеҙ ҡарарға хәҙер, иғтибар менән тыңлап сығырға, һәм артабан аның тулы видеоһын инде беҙҙең төркөмдә шулай уҡ таба алырһығыҙ һәм таратып ҡарарға мөмкин, тыңларға тәҡдим итәбеҙ. Көнсығышта килеп кергән ғәрәп теленән килеп кергән һүҙ әҙәп һүҙҙән. Әҙәп. Әҙәбиәт ул заманында мин уны бөйөк шәхес булған өсөн генә әйтмәйем, был хакиҡат. Ширнышевский әйткәнсә, ысын мәғәнәһендә кешегә белем биреүсе, тәрбиә биреүсе, уны нисек йәшәргә өйрәтеүсе, уның хатта матди байлыҡтарын нисегерәк ғәҙел табырға, дөрөҫ юл менән табырға өйрәтеүсе тормош дәреслеге ул. Башҡорт балалары бөгөн русса фекерләй, русса уҡый, фекер йөрөтә. Ә уның нигеҙе нимәлә? Бит, һүҙ, тел. Ул аралашыу ҡоралы ғына түгел бит ул. Ул кешенең фекерләүен үҫтереүсе сығанаҡта. Бына күҙ алдына килтерегеҙ әле. Әгәр бала 5 йәшкә тиклем, нисә йәшкә тиклем һөйләшә лә алмай икән, уның бит фекер кимәле. Бына ошондай ғына, ябай ғына мин быны әйтергә теләнем дә, шуның менән быны туҡтаным. Ошолай русса фекерләүсе балалар үҫә бара икән, аҡрынлап. Ул бөгөнгө был буын булды. Иртәгә икенсе, иртанан өсөнсө, һәм юҡ милләт юҡ дигәнде быуат буйынса бара-бара милләтеңдең юҡ икәнлеген, ассимиляция объекты булғанын көттә тор. Берендәй. Бына шуға күрә инде һеҙ әйткән. Әллә русса тәржемә ителгән әҙәби әҫәрҙәрҙе генә уҡып яҡшыраҡ түгелме икән? Исмам булһа тәржемә ителһә, Гөлфия Иделбаеваны руссана тәржемә ителгән исемен исмаһын белер ине. Туҡтағыҙ әле. Ярай, яҡшы. Я булһа Тамара Ғәниеваның исемен белде икән, мин миҫал өсөн әйтәм. Я булмаһа ында Мостай Кәрим Олатаеваҙың исемен белде. Хорошо, исемен белде. Ну, дальше что? Ҡайҙа ул? Уның фекерләүе. Ҡайҙа ул милли рух? Ҡайҙа ул менталитет? Ҡайҙа уның милли психологиян формалаштырыу? Ҡайҙа уның телен? Тел юҡ икән бит. Бай әйткәнемсә, был бит беҙ үҙебеҙ үк
еңел жол менен барган болуп да, проблеманан каскан болуп, дияқы шумак құмға башты тыққан болуп, әбит башқа дияқұштың арттағыла кәудәлі көрініп тұра башты тығу менен. Бұна әбит мәселе қайда? Hürmetli. Ataselerge alakalı, bütemize alakalı. Yani Başkırtsa kupul kayda varhın. Buna nemelerde bit doğan kaydar. Bugün hürmetli ataseler, bugün şunday siyaset, şunday fikirmen ultrabı diken. Yara bugün hezge yengil, yakşı, balları turağında Ude getse basадығыстың алып айта. Қайғыртқан болдығыз. Қайғыртқан болдығыз. Уде гetse деп мен fikirip тұрып айтам. Yani hele. Şundan. Hedin hette bakı dünya akırında bir tegerepte tukrap tavdık da tukrap bitebede kite var abad ol. Nisense buğun Hedin udigizdiler bir vakit dolan. Hatta isimigizdiler. İske almayasaklar. Bilmeysaklar bit hürmetli. Hatta şeyler, bugün göle şeyler, bulasak. Buna bitnemen kilesek ol. Yok. Millet yok diyandan attı. Bir Huday Teala bit. Olay bulgaz. Eyde ikinci türlü atayık. Qayvır iptaşlar Allah degan düşünsene kabul ettirme, dilemezlerde bulurgan mümkün. Bununla biz tanıyız. Onun için ol gayipleri tugul. Onun ışanı, inanı. Ve şulay kurubuşka yaratmagan daha. Bul milletti, bul fanı dünyaga. Olay bu hayır şarında bir türlü millet bulur. Niye hoşkanlar? Ömür bakı devletler, halıklar. Niye yolap alırga? Өзінің милләтін башқалар үстінен жоғарырақ қойырға тырышып жатқан. Бүгінде ол процесс. Әр вақыт ол құрал менен генә бармай. Информацион хугыштар. Ана, несек генә бара. Асып қарағыз өзігіздің аппараттарға да, телефондарыға да индеген әйдер бармай. Бит шуғала жауап бере алмайсақ хатта. Ябайғын айтып та, сүнки хездің көңілігізді теге milli duygu yoğalgan. Ol kriz kisire. Hep merkantilni gana. Bugünkü kündügüne yengel yoldardığına haylap. Udigizдің balalarıgыздың. Bulasak yiyen serdardırdың. Bulasak hem ne derdin? Bule serdardың yazmışının. Butağına balta sabahat. Demek Hedin bule serdara get, oşu milletin vekili bulmaya sakın kuğasak. Olar kavatlap aytam, hatta hedin isim şerifleri gidiler. İfke almayasaklar, bilmeyesaklar da. Mına şu iki ulu şahıslarımızın sizge әйтер сүзләрен тыңлап сыктыгыз, хөрмәтле атасылар һәм әлбәттә монда безнең атасылар гына түгел, укучылар да. Нимәне әйткем килә, менә хәзер ошо эштә атасылар комиссия эше буенча иң мөһиме ул безгә аңлар кирәк яуаплылык бөтәбездә лә. Бұл проект бергә эшләнә ул укытучылар менән дә бергә, башкорт теле укытучылары менән дә, чөнки һез без балаларга телдә алып килүчеләр һәм телгә һөю әлбәттә гаиләдән башлана, әмма телдең шулай төпле белем бирү, әдәбиятка һөю тудыру ул инде укытучылардан тора бит инде. Шуңа бу безнең бердәм эш, ата-әсәләрнең һәм укытучыларның эше шу туган телгә балаларга һөюде бирү һәм туган телде балаларга өйрәтү, талап итү улардан белһеннәр, үзебезгә аралашырга, һөйләшергә бит инде әлбәттә. Һәм менә күп кенә кеше кайбер әйтә инде, менә мин нимә эшләй алам? Менә ул бит инде мәктәптә укыталар, мин нимә эшләй алам дип.
дөресен әйткәндә, сынап хәзерге караганда менә мөмкинлекләргә бер генә кеше сынапта ул хукуктарын яклар өчен менә телде ул эшләү мөмкин, әмма ярдәм булмаһа, бергәләп тотынмаһак дигәндә эшкә, чөнки кайбер ата-әсәләр менә шундый осракта яңгыз торып калһалар, шундый мәсьәлә менән, мәсәлән, мәктәптә я балалар баксаһында башкорт төркеменә биргеһе килә икән, әмма туган телендә укытырга, тәрбия бирергә балага. Әмма төркем асмайлар икән. Я шундый осракта, я мәсәлән, мәктәптә күп кенә осраклар була бит, шундый безгә мөрәҗәгать итәләр ата-әсәләр. Менә минең балама туган тел башкорт телен үзенекен укытмайдар диде мәктәптә. Нимә эшләргә? Менә шу вакытта без тырышабыз, ни өчен кирәк? Менә без ата-әсәләр комиссия һәм корылтай эргәһендә, чөнки корылтай бит инде ул җәмгыять оешмаларының корылтайы, союз дип әйтәм инде шундый дөйем алган һәм без ата-әсәләр буларак, җәмгыять шундый оешмаһы буларак корылтай менән бергә менә шу әйтеп барабыз мәктәптәргә, рану, уларга хаттар язабыз, мөрәҗәгать итәбез дәүләт органнарына, һезнең тәкъдимнәрегезне, талапларыгызны җиткерергә тырышабыз һәм айрым менә шундый ата-әсәләргә ярдәм итәбез, консультация рәвешендә лә, юридик рәвешендә, гариза өлгеләре биреп бит. Менә шул нинди хукуктар бар икән, нинди мөмкинлекләр мәгариф системаһында бар икән, хәзер һеҙгә шулай видео язма тәҡдим итәбеҙ. Был инде мәгариф министрлығының милли идаралығынан милли бүлеге етәксеһе Сафиуллина Розалия Расих ҡыҙы. Уны һеҙ күптәрегеҙ беләһегеҙ. Онан уҡытыусылар, методистар һәм уның менә шундай матур гына сығышы, бик төплө генә аның бөтә видеоларын тағын ҡабатлап әйтәм. Бөтә видеолар беҙҙең төркөмдә тулы версияһында бар. Кунафиндың да аның күп әйткән тағы һүҙләре бар матур итеп. Улар бөтәһе лә беҙҙең төркөмдә ВКонтакте ата-әсәләр комитеты дигән. Һунан мин чатта һылтанмаһын һалырмын ул беҙҙең төркөмгә. Розалия Расих ҡыҙым. Коллегалар, уҡытыусылар, мәктәп директорҙары. Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығына йыш ҡына туған телдәрҙә уҡытыу, өйрәнеү мәсьәләләре буйынса һорауҙар килә һәм шул һорауҙарға мин бер ни тиклем аныҡлыҡ индереп китергә теләйем. Россия Федерацияһының мәғариф тураһындағы федераль законға ярашлы, Рәсәйҙә йәшәгән һәр бер граждан үҙенең туған телендә белем алырға, туған телдәрен өйрәнергә һәм республикаларның дәүләт телдәре булып торған телдәрҙе өйрәнеүгә хоҡуғы бар. Был 14-нче статьяла шулай итеп яҙылған. Ошо һорауҙарға әҙерәк аныҡлыҡ индереп китеү кәрәктер дип уйлайым. Был статьяла күрһәтелеүенсә, Рәсәй Федерацияһы халыҡтарының туған теле дип һаналған телдәр тураһында һүҙ бара. Тимәк, шуларның иҫәбендә башҡорт теленә һәм беҙҙең республикала туған тел булараҡ 14 тел өйрәнелә. Һәр бер халыҡтың, беҙҙең илдә йәшәгән һәр бер халыҡтың үҙенең туған телендә белем алырға һәм ошо телдәрҙе өйрәнеүгә хоҡуғы бар тигәндә аңлатыла. Беҙҙең закондарға ярашлы белем биреү беренсе кимәлдән тора. Был балалар баҡсаһы, мәктәпкәсе белем биреү дип атала. Башланғыс кластарда белем алыу, уровень начального общего образования, башланғыс кимәл һәм урта кластарда белем алыу, 5-9 кластар, 10 кластар, сығарылыш кластары. Менә ошо законға ярашлы балалар баҡсаһынан башлап туған телдә уҡытырға һәм тәрбиә бирергә мөмкин. Шулай башланғыс кластарда һәм урта кластарда туған телдә белем алырға мөмкин. Был нисек күҙеңдә тотола? Иң беренсе законға ярашлы ата-әсәләр, уҡыусыларҙың законлы вәкилдәре, ҡайһы ата-әсәләре булмаған, бәлки олатайҙары, өләсәйҙәре, туғандары ҡараған ваҡытта улар тарафынан мәктәп директоры исеменә ғаризалар ҡабул ителә. Был беренсенән. Һәм икенсенән мәктәпкә килтергән ваҡытта шулай уҡ правила приема тәбеҙ, мәктәпкә ҡабул итеү буйынса ҡағиҙәләргә ярашлы ғариза яҙған ваҡытта ата-әсә шунда күрһәтә ниндәй туған телде һәм ниндәй телдәрҙә уның балалары өйрәнәсәк. Тимәк, балалар баҡсаһында ла мөмкин туған тел төркөмдәрен асырға.
Мәктәптә укыган вакытта ла төркемдәр яки класстар асырга мөмкин. Һәм гомумән әйткәндә, закон буенча класстар төркемдә генә түгел, хәтта махсус уку йортларында асырга мөмкин. Бында инде күләмендә тула милли мәктәптәр, ошо телдә белем биргән, тулыгынча тәрбия биргән мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында асырга мөмкин. Димәк, мәгариф системаһы дип әйтәбез, ошо ата-әсәләрнең теләген исәпкә алып, ошо безнең илнең гражданнарының хукугын тормышка ашыру өчен мәктәптәр, класстар һәм төркемдәр асырга бурычлы. Туган телдә укыту мәсьәләсенә килгән вакытта, бында инде тик башкорт телен яки татар телен яки мари, суаш, урмур телен генә түгел, уку гына түгел, телне генә өйрәнү түгел, ошо телдә белем алу һәм тәрбия алу турында бара. Бәлки күптәрегез һеҙҙең шулай уҡ башҡорт мәктәптәрендә уҡығанһығыҙҙыр, йәки милли мәктәптә уҡығанһығыҙҙыр. Бөгөнгө көндә закон буйынса әлбиттә бындай белем биреү системаһына күп кенә үҙгәрештәр индерелде һәм ҡасандыр беҙ уҡыған тулыһынса бөтә предметтар тик башҡорт телендә генә булған мәктәптәр ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөнгө көндә юҡ дип әйтһәң дә була, сөнки белем биреүҙең системаһы икенсе төрлө. Беҙҙең балалар бөгөнгө көндә сығарылыш имтихандарын тапшыралар, тикшереү диагностик эштәрен үтәләр һәм улар күбенсә рус телендә. Ләкин был закон буйынса һеҙҙең туған телдә белем алырға хоҡуғығыҙ бар икән, мәғариф системаһы бының өсөн дә шарттар булдырырға тейешле. Бында инде күҙ уңында тотола, мәҫәлән, балалар баҡсаһына алған ваҡытта, унда балалар әле имтихан бирмәйҙәр. Әлбиттә, унда йөрөгән ваҡытта төркөмдәрҙе шундай итеп комплектовать итергә мөмкин, асырға мөмкин, һәм балалар үҙҙәренең телендә, туған телендә иркен аралашып, ғаиләле нисек һөйләшәләр, балалар баҡсаларында шулай һөйләшә алалар һәм дауам итәләр. Мәктәпкә килгән ваҡытта башланғыс класста әле беҙ егет дип уйламайбыҙ, шулай бит. Әлбиттә, бала яйлап рус теленә шулай килергә тейеш. Бөгөнгө көндә рус телен, хатта ФГОС буйынса бер нисә сит телде лә яҡшы белеү талап ителә. Беҙ бөгөн ғөмүмән әйткәндә шундай йәмғиәттә йәшәйбеҙ, бер генә халыҡ йәки бер генә тел түгел, беҙ күп милләтле республика, күп телле республика, күп телле ил тип әйтәйек. Рәсәйҙә һеҙ беләһегеҙ, бик күп халыҡтар йәшәй. Һәм шул яҡтан ҡараған ваҡытта беҙ тик үҙебеҙҙең телдә генә белем ала алмайбыҙ. Анда туған телдә лә белем алабыҙ, рус телендә лә предметтарҙы уҡыйбыҙ, хатта сит телдә лә бөгөнгө көндә закон буйынса белем алыу хоҡуғы бар. Тимәк, шул яҡтан ҡарағанда бер нисә уҡыу предметтың дип әйтәйек инде, беҙ туған телдә уҡытыуҙы ойоштора алабыҙ. Бына инде ниндәй предметтар икән, шулай уҡ ата-әсә мәктәп менән бергә хәл итә. Һәм әгәр дә уҡытыусы булһа, мәҫәлән, һеҙ туған яҡты өйрәнеү дәресен, тирәк мөхитте өйрәнеү дәресен, окружающий мир тип, башҡорт телендә уҡырға теләйһегеҙ икән, уҡытыусы башҡорт телен беләме, башҡорт телендә дәресте үткәрә аламы, дәреслектәр бармы һәм башҡа бик күп шарттарға ҡарарға мөмкин. Йәки математиканы башҡорт телендә, йәки физиканы башҡорт телендә. Бына шундай уның шарттарҙың булыуы мөһим. Шул уҡ ваҡытта дип әйтәйек инде, федераль дәүләт белем биреү стандарттарына ярашлы уҡыу материалының нисәлер проценты региональ компоненты, төбәк компоненттың күҙ уңында тоторға тейеш. Мәҫәлән, башланғыс класста уҡыйбыҙ икән, шул хатта рус телен уҡыйбыҙ икән, 100%-ың 20% дип әйтәйек инде. Тимәк, 5-тән 1 өлөшөндә рус телендә, мәҫәлән, Башҡортостандағы тыуып үҫкән рус шағирҙарын, языусыларын үтергә мөмкин, әҙәбиәт буйынса. Мәҫәлән, математиканы алабыҙ икән, 20% шул 5-тән 1 өлөшөндә дип әйтәйек инде, ерле материалды ҡулланырға мөмкин. Йәки шул заданиеларҙы дәрестең ниндәй өлөшөндә башҡорт телендә алып барырға мөмкин. Әгәр ҙә урта кластарҙа алды һинәк, ул 30%-ка тиклем уҡыу материалы, тимәк, 3-тән 1 өлөшөн ошо телдә алып барырға мөмкин. Әгәр ҙә инде 10-11 кластарҙа күҙеңдә тотһа, 40%-ка тиклем төбәк компонентын тормошҡа ашырырға мөмкин. Тимәк, федераль дәүләт белем биреү стандарттары һәр бер региондың үҙсәнлектәрен, милли үҙсәнлектәрен, төбәк үҙсәнлектәрен иҫәпкә алырға мөмкинлек бирә. Тимәк, һәр бер предметта, мәҫәлән, тарихты уҡыйбыҙ икән, история России тибеҙ. Шуның эсендә беҙ Башҡортостан тарихын үтә алабыҙ. Географияны өйрәнәбеҙ икән, шуның эсендә Башҡортостан географияһы тураһында үҙсәнлектәрен иҫәпкә алып, материалды өйрәнә алабыҙ. Ғөмүмән әйткәндә, һәр бер уҡыу предметының эсендә, материал нигеҙендә ерле компонентты иҫәпкә алырға мөмкин. Һәм бының өсөн бер ниндәй ҙә ҡаршылыҡтар юҡ, ниндәй ҙә махсус рөхсәт кәрәкмәй. Һәм ғөмүмән әйткәндә стандартта билдәләнгән икән, бөгөнгө көндә интернет киң таралған ваҡытта, ҡулланыу өсөн, өйрәнеү өсөн бик күп сығанаҡтар булған ваҡытта, уҡытыусыға дәрескә үҙенең материалдарын төрләндереү, өҫтәү өсөн бер ниндәй ҙә ҡаршылыҡтар юҡ. Мәғариф министрлығы үҙенең яғынан шулай ярҙам итергә әҙер, сөнки беҙҙең тарафтан йыл һайын
ошо төрлü тилдерди, терминдерди аңлаткан хүдлектер бактырыла. Мәсәлән, без зоология буенча, химия буенча терминдерди русча һәм башка телләрендә сыгардык. Педагогик терминдерди сыгардык, медицина терминдерин һәм ел һәм шундай хүдлектер безнең сыгып килә һәм мәктәпләргә yetkirилеп тора. Бу укытучыга ярдәм өчен эшләнә бит инде. Шулай ук махсус уку кулланмаларын сыгырабыз һәм методик рекомендациялар да бәйбез. Бүгенге көндә менә мин әйтеп киткән система ул билингваль укыту системасына нигезләнә. Без хәтта республикала яңа юнәлеш башып тора, полилингваль укыту. Димәк, дәрестә бер генә телдә түгел, 1, 2, 3 телдә алып бару. Дәрестең өлешен төрлесе алып бару. Укучылар бер телдән икенче телгә җиңел күчсеннәр һәм уларның фикерләре туган телдә дә, рус телендә дә, хәтта ниндидер кимәлдә инглиз телендә дә яхшы формалашыны өчен бик күп эшләр эшләнә дип әйтергә теләйм. Менә бик матур шундый кәрәкле мәгълүмат һеҙгә бирдек бит инде, сынаптан аңлашылып тора. Ошо булган мөмкинлектәр менән кулланыр өчен без ата-әсәләр яуаплы дип әйтәм инде. Менә бүген әлбиттә без 6-7 район булгас, бөтә ошо районда булган башкорт ата-әсәләрен йыя алмайбыз, әмма сакырдык иң шундай актив ата-әсәләрде, шуңа без һеҙгә ышанабыҙ. Һеҙ ошо мәғлүмәттәрҙе үҙегеҙҙең мәктәптә, балалар баҡсаһындағы ата-әсәләргә таратырһығыҙ, аңлатырһығыҙ. Һәм менә ата-әсәләр комиссияна инеп, бөгөн шул төҙөп ата-әсәләр комиссияһын ошо аңлатыу пропаганда эшен, сөнки менә күп кенә ата-әсәләр ысынлап та белмәй ҡала, нисек нимә эшләргә. Артабан инде без һеҙгә тәҡдим итәбеҙ тарих буйынса бер экскурс әйтәйем, тарих буйынса һеҙҙең менә ошо райондарҙың тарихы менән һеҙҙе таныштырып сыға тарих фәндәре кандидаты Юлдаш Мөхәммәт улы Йосопов. Алдан әйтеп үткәйнем инде вазифаларын. Рәхим итегеҙ, Юлдаш Мөхәммәтович. Һаумыһығыҙ, мин ишетеләмме? Ишетеләһегеҙ, әйе. Ғәфү итегеҙ, здесь нейрәк. Обстановка не совсем рабочая, но барыбер, поскольку очень важное на самом деле заседание, ғәфү итегеҙ, дұрыс һөйләрмен. Я бы здесь вот здесь очень, 7 районов битенде, биреп торагыз битенде, төньяк көнбайыш райондары битенде. Все мы знаем, какая там ошо райондарда яшәгән башкортларның ниндәй төп мәсьәлә була битенде. Алар уже 20 буе битенде совет заманында актив рәвештә неткәндәр, ассимилировались битенде, теряли идентичность. Ул безнең төп проблема булып тора битенде. И әлеге вакытта Королтай бөтә башкорт җәмәгатьчелеге битенде ошо юнәлештә, ошо уйламын кайтару бик күп эш эшләй. Основное биткәндә вот то, что сейчас делает Королтай, в том числе вот это вот мероприятие, которое сейчас проходит, да, это на самом деле очень большое дело, это очень большие мероприятия. Это нужно ценить на самом деле, и я безмерно благодарен Всемирному Королтаю Башкир и всем организаторам вот этого собрания, да, я уже не первый здесь выступаю. И Санкенда действительно вот работа по северо-западным башкирам, по башкирам, которые оказались действительно в сложной такой культурной ситуации, да, это действительно требует какого-то психологического, что ли, осмысления, понимания, что ли. Вот я, знаете, я в этом смысле, конечно, могу историю рассказать и так далее, я уже много раз рассказывал, но я бы хотел рассказать следующее, немножко отступить от своей привычной канвы, сказать о своей родословной. Вот мин ата-ягынан Бренеровна, атайым Амин ауылдықы, Баймақтықы, и Элесе ягынан, Қартата ягынан, Әсе ягынан инде Минней, Қырғыдыровна. Это род, который, семья точнее, которая вот в начале 20 века переселилась в период Столыпинской реформы. Столыпинской реформы достаточно тяжелое было время, их буквально согнали из земель. Они жили в деревне Туналамасово, Актаныш районында.
Мензелинском уезде, они жили, деревня Тунламасова. Их погнали, можно сказать, они пошли и переселились в деревню Новотрубаслы. Благовещенский район, оттуда потом часть ушла Ишимбайга. Но минимум Картатаймен женился после войны, и он оказался Ишимбайгой. А вот оттуда, собственно, у меня женская линия идет, моя родословная. И вот однажды Картатаем, ну, сложные были, тяжелые времена ведь были. И как бы анда он приезжий ведь көрініп тұра шол Кымбайштан келген бір башқұрт инде. А там местные ведь шимбайские юрматылар ведь яшай. И ну, разные вещи бывали, он за складом, тем более за складом ведь и бір тапқыр қайттылар үйге. Яны күйевінде, и қайда неге күсегенде Татарстанға, немекке, мында бізді қабыл етмейдер, дегеле былай. И оның қайнағы, ну, моя прабабушка инде, на него, говорит, на него чуть ли не с кулаками накинулась. Ты что, говорит, бізді башқұрт боларақ шунан туғандар ты. Нельзя туда возвращаться, мында біздің үйебі, мында біздің түйегібіз дейді. То есть, вот это вот понимание, что ли, своей истории, ощущение, что ли, қайда гинің түйе, қайда гин обосновался, да, именно вот это нужно как бы нам сейчас восстановить. Біздің кім байш райондарда ветінде. Әлеге вақытта бәлки ниндейдер оялсанлық менен сталкиваемся, что ниндейдер она такой расхожий стереотип в советское время. Она мында башқұрттар юртып, ана бір башқұрт юрып келен болып түшті ветінде. А мында көбесі татарлар юрит. Вот это надо изживать на самом деле. Анда башқұрттар бар, анда башқұрттар көп. Даже если башқұрт өзен ғанамағала кішілер бары бар, алардың башқұрт келіп сығышы болған шындай кішілер көп. И это нужно признавать, понимаете? Анда татар болып перегәлі, суаш болып перегәлі, орыс болып перегәлі, бары бар, он должен признавать свои корни. Өз мында тауып өткен түйеген тарихын турағында хәстәріліге тиеш, ойларға тиеш, и это он должен принимать на самом деле. Вот если уже к истории непосредственно обратиться, а история что такая? Вот я рассказал историю своей семьи. Это моя история. Это история моей матери, история моего дедушки. А когда мы говорим в целом об истории народа, мы имеем вот целую большую такую совокупность людей. Это большое количество людей. И они одновременно испытали действительно вот такой очень... Если конкретно одну семью брать какую-нибудь, это может и незаметно прошло. Но когда мы видим на больших цифрах, мы понимаем, что произошла трагедия на самом деле. Вот я здесь вспоминаю, хотел бы начать, знаете, с чего? Не с 19 века. Там все понятно, там можно все, как сказать, объяснить, кто как находится, как себя идентифицировали и так далее, были башкиры и так далее. Но в 60-е годы, представляете, в 60-е годы, в 1960-е годы была экспедиция, научная экспедиция, этнографическая экспедиция международного уровня. Приезжал венгерский антрополог Тибор Тот. И он поехал вот как раз по тем деревням, откуда мой дедушка. Тонламасово, Кутерем, Такталачев, там башкаларында. Проехался по тем деревням и собирал этнографический материал. И что интересно, люди уже сколько десятилетий там обучаются безнным калабыз, безнным башкалабыз, казанты, безнным телебез, татар и так далее. Все равно он приезжал туда, спрашивал у людей, кишляр, это тургайнлар. Без башкуртлар, без шундай ровлардан, без женеровы, без грейровы, она он там мендерешилар. То есть они четко идентифицировали, они понимали тогда, они понимали, что это такое, и что, несмотря на вот это давление, да, административное, их переписывали в татары, да, и заставляли обучать и так далее по учебникам, и все равно они понимали, где они, кто они такие и так далее. Это 60-е годы 20 века. Потом уже понятно, что сменилось поколение, которое пришло уже, выучилось там по-новому, да, сменили идентичность уже там подавляющее большинство. И уже в 89 году, когда уже мы знаем, что происходило, тогда за 2 года до этого сняли
Медхат Шакирова, да, первого секретаря по СССР, да, потому что, а почему его сняли? А потому что он мешал перестройке. Его сняли как раз Горбачев, Лихачев, вот эти все вот, кстати, которые фактически развалили нашу страну, да, Советский Союз. Вот им мешал как раз вот такие люди, такие хозяйственники, такие промышленники, как Медхат Шакиров, например, да, и они, собственно, нашли повод его снять. А поводом послужил как раз национальный вопрос. Сняли его в 89 году, и уже в 87 году его сняли, а в 89 году уже проходит перепись, и понятно, какие результаты требовала ЦК партии. Снизить роль башкирского фактора в данном случае. И чтобы, ну сказать, это все было в рамках вот этой большой какой-то перестройки, развала страны и так далее. И вот с этих пор мы должны начинать вот эту самую пресловутую политизацию этнического вопроса. Она до этого не была политизирована до такой степени. Там людям особо, ну как сказать, там Роларабас, Башкорт и так далее, никто не стеснялся, спокойно говорил. Это 60-е годы, я опять возвращаю к этой экспедиции. Приезжают международные экспедиции, люди спокойно говорят, кто они, то есть не без оглядки на администрацию, без оглядки на кого, то есть было спокойно. А вот напряженность вот такая вот, какой-то вот этот давление, что ли, в культурном смысле, в том числе, информационном смысле, началось именно с перестройкой, именно с 89-го года началось. И с тех пор, можно сказать, и вот сейчас я считаю, что необходимо это все преодолеть вот это вот какое-то стеснение, преодолеть, как сказать, и все это связано, можно сказать, с сознаниями. Нужно понимать, что происходит вокруг, и нужно уважать друг друга в первую очередь. Сейчас вот мы видим, конечно, не в закрытом сообществе живем, смотрим телевизор, там что говорят по ТНВ, как себя ведут казанские чиновники. Они фактически пытаются сделать то же самое, что и в 89 году, в эпоху перестройки. Опять надавить, опять обругать, обвинить в национализме и так далее. Это все... Конечно, все это сейчас, вот с высоты вот 21 века, все это видно, все это прозрачно, к чему это может привести и так далее. И поэтому вот и мы, историки, и руководство республики, на самом деле, Республики Башкортостан мудро поступает, что не реагирует, что понимает на самом деле, что нет на самом деле конфликта объективного. Объективного нет, вот не для нормально люди общаются. Здесь и наше дело в данном случае, наших историков, вас как родителей, да, как глав семейств, да, в нормальном русле воспитывать детей, без каких-либо там, что ли, перекосов, без каких-либо там, ну и, конечно же, давать людям адекватную историю, адекватное понимание своей семьи, своей истории, своего рода, объяснять, что происходило, что произошло и так далее. И тогда, в принципе, мы уже сможем решить очень сложный вопрос, касающийся наших северо-западных башкир, проживающих на северо-западе Башкортостана. И, конечно же, все это мы должны именно развивать свой дискурс, не нападать на кого-то, да, вот вы виноваты такие-сякие, ни в коем случае, а именно развивать свой дискурс, заниматься своими вещами, то, что нам дорого. А нам что дорого? Нам дорого своя родословная, нам дорог наш язык, нам дорого наша история, наши семьи и так далее, и так далее. То есть мы должны заниматься самими собой в данном случае. В этой Адур Рахмат, вот то, что я хотел до вас донести. Спасибо большое. Рахмат сага шыгыдысын, Юлдаш Мухаммедович. Әгәр дә һораулар булһа, Юлдаш Мухаммедовичка чатка яҙығыҙ һорауҙарығыҙҙы. Бөтәгә ул һунан яуаптарын бирер. Хәҙер инде, хөрмәтле ата-әсәләр, менә ошо бирелгән мәғлүмәттәрҙе тыңлап сыҡҡас, тагын бер мәртәбә туҡталып үтәм. Ата-әсәләр комиссияһы, ата-әсәләрҙең менә бөгөнгө осрашыуҙың төп маҡсатының аңлатыу бит инде һеҙгә ни өсөн кәрәк менә ошо берләшергә һәм ҡоролтай эргәһендә ата-әсәләр комиссияһы төҙөргә. Сөнки бергәләп шулай итеп менә ҡоролтай исеменән барып ата-әсәләр шул уҡ РАНО,
я мәктәп директоры, я балалар баксаһы мөдирине барып яҙһамы, һөйләшһәме, ул ниндәйҙер бер көскә ия, сөнки йәмғиәт ойошмаһы булараҡ, йәмғиәт ойошманың бөтә теләктәренә, талаптарына бөтә дәүләт ойошмалары улар тыңларға тейеш һәм яуап бирергә тейеш. Мотлаҡ рәүештә бит инде шуға шул уҡ ваҡытта менә бер генә кешенең мәсьәләһе хәл ителмәй күп осраҡта, ә менә күмәкләшеп, әгәр дә 10-15 ата-әсәләр булып үҙләренең талаптарын, бер маҡсаттарын барып еткерһәләр, әлбиттә, ул мәсьәләләр тиҙерәк хәл ителә. Шуның өсөн беҙ тәҡдим итәбеҙ инде һәр бер районда ата-әсәләр комиссияһының беҙҙең филиалдарын ойошторорға ҡоролтай эргәһендә һәм үҙегеҙҙең һәр бер райондың чаттарын булдырырға, WhatsApp чатын телефондары менән, һәм мына беҙгә беренсе райондан инде хәҙер рәйестәре билдәләнде, һеҙҙең һайлағанһығыҙ, бик афарин һеҙгә, әүҙем эшләгәнһегеҙ. 2 райондан ғына беҙҙең юҡ, ә Илеш районынан юҡ шикелле беҙҙең ата-әсәләр комиссияһының рәйесе һайланмаған ине, ебәрелмәгән ине беҙгә мәғлүмәт. Илештән юҡ. Һәм Саҡмағоштан юҡ ине. Ҡалған райондарҙың бөтәгеҙ ҙә һөйләшкәнһегеҙ, тип аңланым мин, һәм рәйестәрен тәғәйенләнгән тип. Ошо рәйестәрҙең телефоны буйынса мин һеҙҙе үҙебеҙҙең республика буйынса ата-әсәләр, башҡорт ата-әсәләре чатына индерәм бөгөн иртәгә, һәм унда инде беҙ менә ошо туған тел, тарих һәм ғөмүмән балаларға ҡағылышлы, балаларҙы тәрбиәләүҙә ниндәй һораулар килеп сыға, шулар менән фекер алышабыҙ, ниндәйҙер тәҡдимдәрме, ниндәйҙер һорауҙар килеп сыҡһа, тиҙ генә хәл итер өсөн һәм райондағы ата-әсәләргә еткерер өсөн, шундай ветка һымаҡ булып сыға инде. Мында беҙҙең Совет Республика ата-әсәләренең комиссияһының артабан район ҡалаларҙа беҙ рәйестәренә ебәрәбеҙ мәғлүмәт, улар инде үҙләренең чаттарына, район йә ҡала чаттарына, ҡала ата-әсәләр чаттарына, артабан шул мәғлүмәттәр таралырға тейеш. Мәктәптәге һәр бер ата-әсәнең балалар баҡсаһында ата-әсәләрҙең чаттары бар бит инде, үҙегеҙ белеп тораһығыҙ, бөтәгеҙ ҙә анда тораһығыҙ дигәндәй. Һәм шундай фекерҙәштәр, бергә маҡсаттары бер булған ата-әсәләрҙе рухлы, үҙебеҙҙең аңлаған телебеҙҙең, туған телебеҙҙе үҫтереүҙә, балаларыбыҙҙы туған телдән айырмайынса үҫтереүҙә, улар белһен, беҙ яуаплы, тағын әйтеп китәм, быуындан быуынға беҙгә тапшырылған икән шул туған тел. Тимәк, беҙ дә үҙебеҙҙең балаларыбыҙға шуны тапшырырға яуаплыбыҙ. Сөнки бер ниндәй ҙә менә глобализация тигән хәҙерге замандың ниндәйҙер мәшәҡәттәре, улар ошо беҙҙең төп бурысыбыҙға нисектер ҡамасауларға тейеш түгел. Һәр бер, әгәр ҙә беҙ шулай милләт булып килгәнбеҙ икән был донъяға, милләттең ағзалары, вәкилдәре тип, тимәк, шул беҙҙең бурыс ошо генетик һалынған икән, шуны дауам итергә һәм артабан үҙебеҙҙең балаларға тапшырырға. Хәҙер инде менә мин ишетер, һеҙҙең менән бергә фекер алышҡым килә. Саҡмағоштар бында бик һәйбәт. Менә Саҡмағоштан һеҙҙең ниндәйҙер ата-әсәләр менән чат менә йыйылыш, осрашыу булдымы, һөйләшеү? Үҙегеҙҙең рәйесегеҙ, кем һеҙҙең районда беҙҙең республика ата-әсәләр комиссияһына инәсәк, кем беҙ менән бәйләнештә була, кем сыға беҙгә һөйләшергә Саҡмағоштан? Әйҙәгеҙ, рәхим итеп, әҙерәк кенә бер аҙ фекер алышып алайыҡ. Нисек менә был нисә кеше минең чатта, 96-97. Һеҙ мине ишетәһегеҙ, теге күбегеҙҙең видеолары һүндерелгән, һәм мин менә аңламайым, һеҙ ултыраһығыҙмы экран артында, әллә сығып киткәнһегеҙме тигәндәй. Шуға әйҙәгеҙ, менә шундай һорау, ошондай һеҙгә осрашыуҙар кәрәкле тип уйлайһығыҙмы, хөрмәтле ата-әсәләр, уҡытыусылар? Һәм үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе еткерер өсөн плюс ҡуйып сығығыҙ әле чатҡа бөтәгеҙ ҙә. Кем һанай менә беҙҙең шундай осрашыуҙар, беҙҙең республика ата-әсәләр комиссия инициатива буйынса ойошторолған, туған телде һаҡлау һәм үҫтереү
мөмкинлектерин табу буенча һезгә осрашулар оештыру ул кирәклеме? Әллә юкмы? Минус куегыз юк булһа. Фикерләрегезне yetkерегез. Так, сакмагыш, мин һәр сакмагыштың спискын табам. Так. Ана кызы нимә була икән Зөһрә Халыуның җавабы. Так, Имамова Лариса. Яҙабыҙ, мин һуңынан һанап сығам бөтәгеҙ кем нисек уйлаған. Әле саҡмағыштан әҙерләнә торығыҙ, кемегеҙ саҡмағыштан сығып, хәҙер бәйләнешкә сыға, кемегеҙ ата-әсәләр комиссияһын ошо эште алып барырлыҡ һеҙҙең ниндәй вәкилегеҙ һеҙҙең бар, шундай актив кеше, уҡытыусы булмаһын инде ул, только уҡытыусыға ул теге ондай ни эш кәрәкмәй, дөйөм уҡытыусылар беҙ менән бергә эшләй әлбиттә, әммә ата-әсәләр комиссия рәйесе булараҡ уларҙы, уҡытыусыларҙы беҙ йәлеп итмәйбеҙ, сөнки уларҙың былай да эшләре муйындан дип әйтәйем инде. Рәхмәт. Саҡмағыштар булдығыҙмы кем? Беҙ менән бәйләнешкә сыға. Резида Зәкәрия ҡыҙы мындамы, урындамы? Һаумыһығыҙ, Резида Зәкәриевна. Хәйерле кис. Һеҙҙең нисек мына ошо ата-әсәләр комиссия бөгөн һеҙҙе йыйҙылар бит индәйме? Нисек һеҙ ниндәйҙер чатығыҙ бармы? Ниндәйҙер мына бергә башҡа ата-әсәләр менән һеҙ бәйләнештәме? Безнең инде чатлар шул мәктәпнең класслар буенча гына. Айырым башҡорт теленән ни килмәгән, ҡуйылмаған. Но безнең мәктәптә менә башҡорт телен өйрәнергә теләгән ата-әсәләр күпләр алар. Балаларына да шундай халыҡ телендә, үҙ телләрендә бирегә теге тәрбиәне дә, бер нәрсә дейем икән, воспитаниены да, уҡыуны да, белемне дә, ул бит инде тарихны да өйрәнеләр шуның белән. Бик ниләр инде. Үземнәр аны нитергә генә кирәк, теге менә шушлай юғарыдараҡ күтәрергә кирәк, нитергә, ярдәм итергә мәктәпләргә, ата-әсәләргә. Мына, аңнаһын аңлап торабыҙ. Анаһы мына аңлашыла. Әлбиттә, мына бөгөнгө осрашыуҙа райондарҙың күпһенең диалект менән бит инде һөйләшәләр. Шуға мына мәғариф системаһынан да шундай мәғлүмәт булды. Алдан Миләүшә Фәйзетдин ҡыҙы әйтеп үтте бит инде. Мына килгән мәктәптәрҙә, ошо райондарҙа төньяҡ көнбайыш диалекты, ул башҡорт теле диалекты һамаҡ булараҡ өйрәнелә башлаясаҡ. Шул әҙәби башҡорт теле буласаҡ һәм уның диалекты өйрәнелә башлай. Әлбиттә, беҙ аңлайбыҙ мына шундай теге ҡыйынлыҡтар, әҙәби тел, ул теге һеҙҙең диалектҡа хас булмаған булғас, ул как-то теге ятһыраҡ һамаҡ бәлки кемдәр менәндер шулай итеп нителәлер бит инде. Әммә мына алдағы осрашыуҙа беҙ Асҡын районнары менән осрашҡанда мына Юлдаш Мөхәмәтович бик һәйбәт мәғлүмәтте әйтеп үткәйне. Бөгөн ул аны әйтмәне. Ошо райондарда йәшәгән башҡорттар, мына үҙегеҙҙең ысынлап та шәжәрәләрегеҙҙе төҙөп, һеҙ аны белергә мөмкинлегегеҙ бар. Ул хәҙер мына онлайн доступта бөтә китаптар, ошо ырыуларҙың китаптары, улар бөтәһе лә интернетта бар, PDF форматта. Һәм анда үҙегеҙҙең ырыуҙарығыҙҙы табып, анда мөмкин ғаилә менән, балалар менән бергә шуны өйрәнергә. Һәм ул мына әйтеп үткәйне, алдағы сығышында Асҡын районы, ниндәй андай шо райондар булғанда, шул уҡ Северо-Западный, анда Ҡареҙел райондар булғайны. Мына ошо ерҙә йәшәгән башҡортлар, улар төп башҡортлар элекке, мына шундай боронғо башҡорт теле,
тюркский язык уларның бөтәһендә булган дип бит. Борынгы башкорттар менә шул ердә яшәгәннәр дип инде. Төрле мисалдар һәм кылтанмалар биргәйне, кайдан нисек нимә укырга. Шуға ул бик кызыклы әлбиттә. Шуға менә һез әйтәһегез, өстән ярдәм булһа ине дип. Әлбиттә, өстән дә без менә шуга ла тырышабыз. Ата-әсәләр хәзер шундыйдыр, үзебезнең талаптарны өскә җиткерергә кирәк бит инде. Нинди безнең тәкъдимнәр, талаптар, үзебезнең теләктәр дә шулай бит инде. Шуга ла без менә теге урындардан нинди ата-әсәләрдән менә башкортча мультфильмнар, янһүрәттәр кирәк бит инде. Китаптар кирәк бит инде балаларны үстергәндә, әйме. Аныһы-быныһы дигәндәй, менә сәгатьләрне ярты сәгать эчендә белмәйм, һезнең районнарда нисектер? Аднаһына ярты сәгатьме, 2 сәгатьме укытыла мәктәптә туган теле, менә шуга ла игътибар итәргә кирәк. Чөнки Өфө районында, мәсәлән, бар мәктәптәр ярты сәгать аднаһына гына укытыла. 2 аднага 1 сәгать кенә булып сыга бит инде туган тел. Ул нинди телде өйрәнеп була ул сәгать эчендә, әйме? Шуга менә шуга безгә берләшер кирәк һәм ошо талаптарны өскә җиткерер өчен, улар хәл итһен өчен, матур итеп, дөрес итеп алып барып җиткерер өчен ошо структураны безгә булдырыр кирәк. Һез Сакмагыш авылынан булаһыз бит инде. Анда Сакмагыш районынан әле менә безгә исемлек биргәннәр, список. Анда Сакмагыш авылы гына, башка авылдары юк, ни өчендер райондарда. Мин уйлайм, Сакмагыш районы буенча менә Корылтай рәисенә мөрәҗәгать итәбез инде. Сакмагыш районы буенча Корылтай рәисенә бергәләп ошо эштә ата-әсәләр белән эшләр кирәк. Һәр менә үзегезнең районыгызда башка Корылтай рәисләренә лә кагыла. Ата-әсәләр комиссиясыннан район буйлап башкорт ата-әсәләре чаттары булдырыр кирәк. Ни өчен кирәк? Менә әйтәм бит инде, фикер алышу өчен. Тәкъдимнәр менән талаптар, нинди кайда мәсьәлә хәл ителмәгән, шуларны бергәләп хәл итер өчен. Менә Резеда Закариевна, һез үзегез әзерме шулай менә бүген үзегезгә шундый вазифа алырга, ата-әсәләр комиссияһын үзегезнең район буенча җитәкләргә? Әгәр анда Корылтай рәисе булса, Корылтай рәисе, бәлки улар йылышка тиклем рәймәгәшкәндер, уларны бирик. Әйдәгез, һөйләшәйек, әлбиттә. Фәнисидан алыр, әйтмәдеңме? Фәнисидан. Алло, ишетеләме? Рәислеккә кандидатура таптыгызмы, берәй якынса кандидатура бар? Бар безнең кандидатурабыз бар. Гөлзия Сабир кызы Сиддикова. Гөлзия Сабир кызы Сиддикова да? Сиддикова Гөлзия Сабир кызы. Аңлашылды, ярар, бик шәп. Аның телефоны бар, уны безнең дөйем чатка индеребез, ярар. Әлбиттә, менә алдагы әйткән максаттар аңлашылгандыр, әйме, теге ябай гына. Ярар, рәхмәт, бик әүдем эшләгәнегез өчен рәхмәт. Артабан да бергә эшләрбез дип уйлайм, матур итеп эшләрбез дип. Алла буйса. Алла бирһә шулай. Илеш районыннан шулай ук безнең бәлки ысынлап рәис, Корылтай рәисе әйтеп сыгыр, монда исемлектән урып утырмас өчен, я теләүселәр бармы Илеш районыннан? Кем теләй ошо ата-әсәләр комиссияһын алып барырга, 1-2 кеше шулай эште башкарырга. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Илеш районынан был эш безнең башланды. Мин мәгариф бүлегенең методисы булам, Илшат Анасович белән. Был юнәлештә эшләйбез, ошо арала без йыелып, рәис сайлаячакбыз. Әлегә бүген генә конкрет фамилия һезгә әйтә алмыйм. Булай берничә кандидатураны без карап куйдык. Үзәре менән һөйләшеп, үзәренең ризалыгы менән инде эште башлайбыз һәм ул булачак. Ошо көндәрдә без һезгә хәбәр итербез. Рәхмәт. Алар бүген бармы һезнең кандидатура дигән бүген монда чатта кешеләр? Әйе, кандидатуралар бар, бында улар кушылдылар, әйе. Тыңлап утыралар, без иртәгә ошо арала инде очрашып, Илшат Анасович, Рамил Назимович инде кәңәшләшеп, бергә кәңәшләшеп хәл итәбез.
Бюллетеньдәрен ошо көндәрдә һеҙгә ебәребез. Көтәбез. Ярай, рәхмәт. Улай булғас, мына мин артабан үҙемдең сығышымды дауам итермен һәм һеҙгә, мына ата-әсәләргә һәм уҡытыусыларға ла инде, һәр бер уҡытыусы ата-әсә бит инде, үҙебеҙҙең ата-әсәләр комиссияһының эше буйынса һәм үҙебеҙҙең тәҡдимдәребеҙҙе һәм ниндәйҙер маҡсаттар, пландар ҡуйыр өсөн, һеҙгә йүнәлештәр күрһәтер өсөн презентациямды күрһәтеп үткем килә. Хәҙер мин әйтеп үткәнем бит инде, беҙҙең проект, беҙҙең ошо эш әле мына грант буйынса эш алып барылған, ул атала ата-әсәләр менән пропаганда алып барыу, ошо аңлатыу эшен алып барыу, ул туған тел изге аманат дип атала. Беҙҙең республика ата-әсәләр комиссияһы 2018 йылда ойошторолғайны, март айында, инде менә хәҙер 3 йыл була инде беҙ эшләп килгәнгә, һәм ул ваҡытта бик күп кенә эштәр эшләнде дип әйтәйем инде, күп кенә осрашыуҙар булды, күп дәүләт органдары менән дә булды, һәм үҙебеҙҙең менә тәҡдимдәребеҙҙе ата-әсәләргә шундай итеп еткерәбеҙ, бәләкәс кенә нисек туған телде һаҡларға, үҫтерергә ниндәй өлөш беҙ һәр беребеҙ индерә алабыҙ. Әлбиттә, ғаиләлә туған телдә һаҡлау юлдары, ул иң беренсе аралашыу туған телдә. Баланы бишектән үк үҙ туған телендә тәрбиәләргә, аны беҙгә Мәрйәм апай Сабирйанова әйтеп үтте бит инде. Өйҙә башҡорт моңдарын, туған моңдарҙы тыңлатырға ҡурай, башҡорт телендә әкиәттәр уҡырға һәм тыңлатырға. Әҙерәк кенә ҙур балаларға инде хәҙер менә заманса мөмкинлектәр ҙә бар, төрлө ҡушымталар хәҙер килеп сыҡты, башҡорт телен өйрәнергә, ул да булһа, менә Google Play-ҙа инһәгеҙ, анда мөмкинлектәр бар инде, башҡорт тип яҙһағыҙ, төрлө килеп сыға һеҙгә, әлиф, бә, IQ, балабаш, анда ниндәй генә юҡ, башҡортса Fieldword, шундай менә әлләсе тигән инде төрлө баланың да үҫешен камиллаштырыу өсөн, тигәндәй, телде белеү өсөн шундай мөмкинлектәр бирә. Һуңнан инде менә балалар баҡсаһы йәштәге балалар өсөн, уларға менә матур итеп һуңғы йылда уларҙа грант тотоп, Баштой тигән ойошма, Баштой, улар матур ғына планшет һәм смартфондар уйлап сығарғайны, анда улар әлифбәне өйрәнергә була, һүҙҙәрҙе, унда йырлай да бит инде, һүҙләрҙе лә әйтә, бәлки күргәнһегеҙҙер тип уйлайым. Һәм дөйөм алғанда, балалар баҡсаһында ла һәм мәктәптә лә туған телдә тәрбиә һәм уҡытыу, тәрбиә биреү һәм уҡытыр өсөн нимә эшләргә? Иң алда берләшергә, әйттем бит инде, чат булдырырға, һәм мына балалар баҡсаһына барағыҙ икән, анда мөдиренә, мәктәпкә барағыҙ икән, директорға берләшеп ғаризалар яҙырға. Ғаризалар яҙаһығыҙ, тапшыраһығыҙ һәм унда входящий номер, регистрация, теркәү номерын үҙегеҙгә алаһығыҙ. Мына әле шундай ваҡыт, әгәр ҙә һеҙҙең теләктәрегеҙ булһа, башҡа ата-әсәләрҙе табып, әгәр ҙә һеҙҙең ундай төркөмдәр туған телдә тәрбиә биреү балалар баҡсаһында һәм 2021-22 уҡыу йылдарында мәктәптәрҙә туған телде уҡыу башлар өсөн, башҡорт кластарын булдырыр өсөн, башҡорт кластары ул инде менә әйтәйек, нимә тип аңлашыла, уның менән Розалия Расиховнаның да сығышында әйтелгәйне бит инде, бернисә предметтарҙы үҙ телендә, улар ике телдә алып барыла, башҡорт телендә лә, рус телендә лә. Һәм 1-4 классҡа тиклем шулай инде ипләп кенә өйрәтеп баралар бергәләп. Тәрәнерәк әйтәйек инде, башҡорт телен тәрәнерәк белер өсөн үҙ туған телеңде. Менә хәҙер шул мәл, февраль айы, шундай ғаризаларҙы яҙырға ваҡыты. Мәктәптәрҙә, хәҙер февральдә 1 классҡа кем бара бит инде, улар өсөн дә шул мәл, шуға беҙ тәҡдим итәбеҙ
ошо яшьтәге ата-әсәләр менән кемнең балалары бар ошо яшьтәге, шулар менән ошондый эште хәзер үк алып барып башларга бөтә корултай рәисләре менә белә, бөтә райондарга ла методистлар да беләләр инде. Гомумән әйткәндә, ул өстән дә ул карар бирелгән инде былтыр башкорт теле елында ук бөтә райондарга шундый указание бирелде дип әйтәм инде. Башкорт мәктәп класстарын һәм төркемдәрен балалар баксаһында асырга дип. Шуңа әгәр дә теләүселәр булһа, асылырга тиеш. Әгәр дә килеп сыҡмаһа ундай хәлдәр инде, безгә мөрәжәғәт итергә, без консультацион ярдәмдә, юридик ярдәмдә һәм ниндәйҙер башҡа ярдәм күрһәтергә әҙербеҙ. Бөтә менә безнең төркөмгә инергә тәҡдим итәм. Бөтәгеҙгә лә мин һылтанмаһын ссылкаһын һалдым чатта байыҡ. Ата-әсәләр комитеты тигән беҙҙең төркөм һәм шунда файлдар тигән урында, документтар, файлдар, анда бар ошо ғаризаларҙың бөтә өлгөләре. Балалар баҡсаһына ла нисек таянып яҙырға, башҡорт телен уҡырға ла, туған телде уҡырға ла мәктәптә мөмкинлек булһын өсөн бөтә ғаризаларҙың өлгөләре бар. Шунан алып ҡулланырға мөмкин. Шунан инде менә тағын әйтеп үтәм, ниндәй көнүҙәк мәсьәләләр хәҙер менә ата-әсәләр ошо комиссия алдында тора. Алдан әйтеп үткәйнем, башҡорт балалар баҡсаларын астырыу, әгәр ҙә менә бар икән шундай теләүселәр, бөтөнләй башҡорт балалар баҡсаларын астырырға мөмкин. Йә булмаһа, һәр бер дөйөм балалар баҡсаһында башҡорт төркөмдәрен булдырыу. Башҡорт гимназиялар, мәктәптәре бар икән, унда ла үҙ туған мөхитте, башҡорт мөхитен булдырыуын контролдә тотор кәрәк. Музыка, мәҫәлән, музыка дәресләреме, ниндәй дәрестәр башҡорт телендә өйрәнеү бармы, юҡмы. Һәм тағын бер теләк шундай, менә ата-әсәләрҙең хоҡуҡтары нимәлә тора, беҙ әйтеп бит инде иң алда. Ата-әсәләр улар балаларының законлы рәүештә вәкилдәре, законный представители. Нисек ул нимә аңлата, менә Розалия Расихованың әйткәнендә аңланығында ата-әсәләр үҙҙәренең хоҡуҡтары менән ҡулланып, уҡыу пландары ҡабул ителгәндә, уҡыу пландары менә апрель айында, апрель-май айында ҡабул ителә. Просто әйткәндә, принимаются учебные планы где-то в апреле-мае месяце. Һәм ошо уҡыу пландары ҡабул ителгәндә, һеҙгә ата-әсәләргә бирелгән хоҡуҡ шунда ҡатнашырға. Сөнки бар уҡыу планында вариатив өлөш. Вариатив өлөштә ниндәй предметтарҙы уҡырға, туған телдә ниндәйҙер региональ компонентты уҡырға мөмкинлек булһын өсөн, һеҙ үҙ фекерҙәрегеҙҙе әйтергә тейешһегеҙ. Шулай уҡ туған телде, үҙегеҙҙең телегеҙҙе һайлап, рус телен түгел, туған теле итеп, үҙ телегеҙҙе һайлап, ғариза яҙырға һәм уның сәғәтен билдәләргә кәрәк. Мин алдан да әйтеп киткәйнем инде, кәмендә 3 сәғәт булырға тейеш аның туған телде уҡытыуҙың дәрестәре. Әгәр дә ниндәйҙер һорауҙар һеҙҙең килеп сыҡһа, ниндәйҙер мәсьәләләр ошо буйынса, беҙ төркөмдә лә биргәнбеҙ, хәҙер дә мин телефондарҙы яҙып алырға мөмкин. Мәғариф министрлығының ҡыҙыу линияһының телефондары, анда инде шул булған һорауҙарҙы шылтыратып әйтергә була. Һәм кәрәк тә. Әгәр дә ундай һорауҙар килеп сыға икән, унда шылтыратығыҙ. Өфөнөң код 8347 телефондары 218-03-52 күренәләр бит, әйме? Үҙегеҙгә яҙып алығыҙ. Бөгөн булмаһа ла, уйламаһағыҙ да, бәлки иртәгә кәрәк булыр, бәлки башҡа ата-әсәләргә кәрәк булыр. Беҙ менән бәйләнеш контактта, мин әйтеп үткән ата-әсәләр комитетында, анда сообщение менән беҙгә ебәрергә була үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы. Анда ла беҙҙең телефондарыбыҙ бирелгән. Мында ла телефондарҙы яҙып алырға мөмкин, беҙҙең электрон почтабыҙҙа. Һәм менә беҙҙең төркөм ошолай итеп күрәтелгән, шунда инегеҙ. Анда булған мәғлүмәттәрҙе беҙ һалған
Үҙегеҙ ҙә ҡулланығыҙ һәм таратығыҙ. Анда ҡарап сыҡһағыҙ, бик күп кенә һәйбәт мәғлүмәттәр. Ул туған тел буйынса ғына түгел, уҡытыу буйынса ғына түгел, анда ғөмүмән күп балалы ғаиләләр өсөн, йәш балалар булған ғаиләләр өсөн ниндәйҙер социаль ярҙамдар буйынса ла, башҡа психология буйынса балалар менән нисек һөйләшергә, нисек аралашырға, психология яғынан да ярҙам, шундай посттар бар. Ул бик файҙалы дип уйлайым, кәңәштәр. Шуға шуны ҡулланырға һәм таратырға тәҡдим итәм. Хәҙер инде һеҙҙең фекерегеҙҙе белгем килә тағын. Бөгөн биргән һеҙгә мәғлүмәт кәрәкле булдымы, юҡмы? Ошо проект эсендә бирелгән мәғлүмәт файҙалымы һеҙгә, юҡмы? Бөгөн ниндәйҙер үҙегеҙгә яңы мәғлүмәт, фәһем ала алдығыҙмы тигән һорауым. Шуға әгәр ҙә һеҙ ризаһығыҙ икән, әгәр ҙә шулай икән тип һанайһығыҙ, плюс ҡуйып сығығыҙ әле чаттарға. Беҙ инде быны эшләйбеҙ ни өсөн? Сөнки үҙебеҙҙең теге контроль эше тип әйтәйек инде, беҙ һеҙгә һәйбәт итеп аңлата алдыҡмы? Мәғлүмәт һәйбәт итеп бирә алдыҡмы, юҡмы? Шуның өсөн эшләнек. Я Зайнетдинов писал. Тауыштарығыҙ ишетелә һеҙҙең ҡоролтайҙан. Рәхмәт. Әйе, плюстар ҡуйғанығыҙ өсөн бик ҙур рәхмәт. Мин дә тағын әйтеп үткем килә, телебеҙҙең киләсәге, һәм милләтебеҙҙең киләсәге, һәм балаларыбыҙҙың киләсәге беҙҙең ҡулыбыҙҙа. Ата-әсәйҙәрҙең, уҡытыусыларҙың, беҙҙең нисек тәрбиә бирә алабыҙ уларға, нисек итеп шул беҙҙең төркөмдә лә шундай мәғлүмәт бар, психологтарҙың һәм фәнни яҡтан эҙләнештәр, бала 9 йәшенә тиклем туған теленең мөхитендә үҫергә тейеш мотлаҡ. Ул аның психофизиологик үҫешенә бик ҙур йоғонто яһай. Әгәр ҙә балалар инде бала саҡтан 2-3 йәшенән сит телдә, үҙенең туған булмаған телендә аралаша икән, уларҙың шундай билингвизмға саф булған нейронный бәйләнештәре кәмей тип әйтәйек. Сөнки үҙенең ҡанын менән, ген менән һалынған туған телдең асылышы булмай икән ул балала, ул аны артабан нисектер сит телдә әлбиттә беләсәк, әммә туған телдә һуңынан Мәрйәм апай әйтмешләй, 7-7-һенә еткәс, кеше үҙенең эсен ҡарай башлай, аңлай башлай, кем мин, ҡайҙа минең тамырҙарым тип, шул ваҡытта балаларығыҙ һеҙҙең әйтергә мөмкин, нишләп әсәй һеҙ миңә телемде бирмәнегеҙ, телемде өйрәтмәнегеҙ тип. Шундай һорауҙар булмаһын өсөн, үҙегеҙгә андай яуаплылыҡ алмағыҙ. Хәҙерге заманда Ҡытай теле лә, инглиз теле, рус теле генә кәрәк тип, һеҙ ҡарар бирә алмайһығыҙ бала өсөн. Бала туған телен белергә тейеш. Һәм ошоно менән мин үҙемдең сығышымды тамамлайым. Бөтәгеҙгә лә рәхмәт. Беҙҙең селтәргә инегеҙ, бәйләнешкә инегеҙ, беҙ менән бергә әйҙәгеҙ, эшләйек бергәләп. Бөтәгеҙгә лә рәхмәт. Бәйләнештә райондарҙың кураторҙары инергә тейеш. Хәҙер беҙҙең менән бәйләнештә әле Саҡмағош районының кураторы Зайнетдинов Миңләхмәт улы. Ул донъяның виртуоз кубысыһы, Башҡортостанның халыҡ артисы. Кәрәк бер-ике һүҙ әйтеп сығам ти. Миңләхмәт, ишетәһегеҙме? Хәйерле кис, мин ишетәм, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Һүҙ һеҙгә, ишетәбеҙ. Һүҙ һеҙгә. Хәйерле кис, бик матур тапшырыу булды, күңелгә яҡын булды. Үҙебеҙҙең башҡорт телендә матур итеп, аңлайышлы итеп һөйләү, һәм инде мин уйлайым инде һәр бер кешенең күңеленә барып еткәндер тип. Бөгөнгө көндә ошондай һөйләшеүҙәр кәрәк, асыҡтан-асыҡ, күҙгә күҙ ҡарап әйтәһем инде. Мин әйтәһем килә, афарин тип кенә
Киләсәктә, Алла бирһә, менә шундай бәйләнештәр һәм шул ук вакытта практик бәйләнешләрдә уйларга мөмкин. Әйтәйек, шул ук районнарга барып, матур итеп, унда күрешеп, аралашып, олар менән яньле һөйләшеү оештырып, һәм хатта шул ук мәдәи музыка ойын коралларын уларга күрһәтеп, һөйләп, уларга рух, дәрт биреп киткән тагыла яхшырак булыр дип уйлыйм. Бүгенге ошо һөйләшеү инде ул кешеләр дәрт, рух хаятларына Мәрьям апай бик матур һөйләне, Гүния тагай, Кунафин, беҙҙең куратор бик матур итеп Сәғәши ханым инде, Юлдаш. Ошондай шәхестәребеҙҙе шайтып яҙҙырып, уларҙың ысын видеонан күрһәтеү ҙә оло баһаға лайыҡ. Бик рәхмәтлемен һәм барығыҙға ла уңыш теләйем. Алла бирһә, әйҙәгеҙ күберәк ошондай аралашыуҙар ойошторайыҡ һәм практик дәрестәрҙе лә үткәрәйек. Ҙур рәхмәт, ысынлап ташлай, менә әйтеп үтмәнем, ул дөрөҫ, менә туған телгә һөйөүҙе һәм туған телде балаларҙы тәрбиәләүҙә, үҙебеҙҙең мәҙәниәтте белһен өсөн, тарихты белһен өсөн, әлбиттә, беҙ төрлө ысулдарҙы ҡулланырға кәрәк. Шуның иң мөһиме тип әйтәйем инде, ул моң, тыуған моң, үҙебеҙҙең шундай ҡурай, ҡубыҙ бит инде, шуларҙы ҡулланып, балаларҙы шулар менән туған моңға, туған телгә һөйөү биреү бик мөһим. Мен шуны өҫтәп әйтеп китәйем, үҙем мәсәләр һөйләйем, 11-нсе бала булып тыуҙым бит, 11-нсе бала, күмәк ғаиләле. Беҙ иртән торғанда һәр ваҡыт радио эшләй башлайбыҙ. Ул ваҡытта башҡорт телендә бик күп булмаһа ла, бөгөнгө көндә Юлдаш каналы көн әйләнәһенә, тәүлек әйләнәһенә эшләп тора. Беҙ иртән торабыҙ да, үҙебеҙҙең Юлдаш каналын ҡуябыҙ. Һәм көн буйына ул башҡортса беҙҙең ниндәй генә унда йырҙар, ниндәй генә матур-матур мәҡәләләр һөйләмәйҙәр. Кәрәкле инде. Һәм ул баланың ҡолағына ята, һәм үҙе лә рәхәтләнеп, башҡортса шунда ҡушлап йырлап йөрөй. Ҡурай уйнап китә, бейеп китә, ҡомоҙ уйнаһа, уны тыңлай рәхәтләнеп. Шуға күрә үҙебеҙҙең өйөбөҙҙә лә беҙ ошондай башҡортса тапшырыуҙар, радио, Юлдаш каналы, Ҡурай каналы һәм инде шундай булмаһа, үҙебеҙ ҡуяйыҡ башҡортса, хәҙер бит музыка күп, интернетка баҫаһың да, ниндәй көйҙәр шул бар. Рәхәтләнеп, бейеп, йырлап, үҙебеҙҙең моңдарыбыҙҙы ишетеп, шайтып үҙһәк һәйбәтерәк була. Һеҙҙән музыкаль бүләк. Музыкаль бүләкме? Хәҙер Илүзә, мине китерәле ҡумыҙ алып тигәндәй, әкиәт һандығын китерәле миңә? Хәҙер мин һеҙгә уйнап ишеттерәм. Әйҙәгеҙ, 21-нсе менән күрһәтеп китәйем, ошондай менән бик матур беҙҙең боронғо ағас ҡумыҙҙы. Ошо ағас ҡумыҙыбыҙҙа беҙҙең бит ул тимер булмаған ваҡытта ағас ҡумыҙҙа бик матур уйнағандар һәм һаулыҡ өсөн дә ул бик файҙалы. Ул бары тик тын ярҙамында ғына уйнала. Был булды ағас ҡумыҙ. Хәҙер минең шундай бик матур әкиәт һандығы бар. Уның эсе тулы музыкаль уйын ҡоралдары. Унда бер 40 төрлө ҡумыҙҙың төрө ята. Хәҙер мин һеҙгә рәхәтләнеп, унда уйнап ишеттерәм. Ваҡытығыҙ уйнағыҙ. Ваҡыт бөттөмө әллә? Бар, 2-3 минутығыҙ бар. Илүзә, киләле? Илүзә, минең унда әҙәйгә ҡайҙа тумыштасында ҡумыҙ әсәй. Алып бир.
Başlayıp punya pilihan rahatlanıp işitlenme. Arada İstanbul Savaşı'ndan satılır bitirdi. İşitlenmedi yok mu? Ne iştiler? Hem tağlar bir köyümüz her vakit dünya faydalanan bulanda ne bir dünya başlıkta kurultayla duru rahmetlimen. Mahallet Ministerliğine, Medeniyet Ministerliğine, Halk Cadıvlerine, türlü ülkelerde motor şimdi master klaslar ötkerler. Biz şu master klaslara beraber bütünlüğü kurmayan şu instrumentlarını kurhetip, kuray, kumur, beyi, vanda motorda hüylep, tarihin hüylep, motorda ansambller işlep kaytabır. Hemen men her vakit faydalanan bolham da salavat marşın oynap işitsem. Çünkü ben bugün kimler şuna tanlap oturalar. Baragılgala salavat ruhu tileyip, selametlik, havlık, көңіл байлығы, өзіміздің башқұрт тілімізде мотор істеп, аралашайық, сөйлесейік. Мысал мәғанасында өзіміздің дәлелен бүтінімі башталар. Балаларымыз өз тілімізде сөйлесsinler. Hem sizin istibarga salavat marşın oynap işittiler. Telefonun da şekilli. Elizler. Güzel. Бик матур сыгыш булды, рәхмәт. Шуннан тамамлайбыз, Райым. Aslında şöyle devam edeceğiz. Ya bu iki minut sonra mühim meselelerle karara yapılıp kaldı. Ve Krasnokam rayonunun bir adasılar reisi bulup Zarif Kayınsiyle şeylerle kadar takdim ettiler. Bu Yaman Ogay Orta Mektebi'nin başlık dil edebiyatı okutusu. İncile şeylerle kadar belenişte mi? Krasnokam rayonu. Zarif ve İncile şeylerle kadar Krasnokam rayonu. Belenişte sığa tırpın. Arkadan dedim Kaltası rayonundan Galihanova Gülfiye Nagim kadar Yaşlar Buligi direktora, Yaşlar Buligi начальника mikan idu Galihanova Gülfiye. Belenişte mikan? Kaltası rayonu. Demek ki de kaldırı barahı. Arkadan Yanavlu rayonundan bir Başatova Elfiye Enver kadın reis edip takdim ederler şuna. Yanavlu Mektebi'nin birinci mektepten okutusu. Başka bir okutusu. Başatova Elfiye Enver kadın. Мен мында Әйе. бұл әлі аңлауымса мектеп оқытушылары ярамай деп аңламын. Бәлки ярамаһа, біз ертеге һеҙгә яңынан тағы хәбәр итербез. Кемде һайлайҙар икән, ата-әсәләрҙән кәрәк булһа. Мин башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытам беренсе һанлы мәктәптә. Беҙҙең районда туған тел булараҡ башҡорт теле, татар теле, удмурт, мари теле, рус теле уҡытыла. Районда башҡорт телен беҙ аҙнаһына туған тел булараҡ бер сәғәт әҙәбиәт, бер сәғәт тел булып өйрәнәбеҙ. Һәм шул уҡ балалар тағы дәүләт теле булараҡ тағы бер сәғәт. Ошо балалар менән беҙ аҙнаһына 3 тапҡыр инде, 3 тапҡыр осрашабыҙ. Уҡытыу, балалар теләп йөрөйҙәр. Һәр кеше үҙенең, һәр бер бала ата-әсәһе менән килешеп, алдан ғаризалар менән йыябыҙ бит инде беренсе классҡа барғанда уҡ. Беренсе кластан
Мәсәлән, башлайбыз икән, без шул балаларны 9 класста бетергәнче шул балалар белән бергә барабыз. Теге үзебезнең телдә яңавыл һөйләшендә һөйләшкән балаларны әдәби башкорт телендә һөйләшергә өйрәтеп, уларның сыгыштарын республика кимәлендә күрһәтергә тырышып, уларның сыгыштарына, уларның ошо үзләренең рухи байлыктары үсүенә шунда катнашып, шуга кыланып бит алмайбыз. Улар менән бергәбез. Мин үзем Баймак районының килен булып төшкән кеше Яңавылга. Озак елдар инде хәзер 40 елга якын мин Яңавылда үземнең туган башкорт телемде балаларга өләшәм. Минем бүгенге әйтеп үзем шул. Бик рәхмәт. Юк, безгә конкрет улар ярамай дип әйтә алмайбыз. Бу урындагы корылтай мәгариф бүлегенең карамакларында әлбәттә, бөтәһе лә йылыштырга бөтә башкортларның дип башка нәрсәләрендә башка укытучыларны булай да бит мәгълүматты белә, шулай бит. Шуның өчен йылыштырга дип башка укытучылар булмаган, бөтә башка нәрсәләрдә булган, башка хозурлыкларда атачылар ишетен дип шундый карап куйдык инде. Әгәр хайлагандар икән, корылтай бөтә авырлыктар, авырлык әйтмәйм инде, үзебезнең атыгыздан халыкны яртак аңлатучы алып баралар икән, безнең кандидатурабызга ризабыз. Шуңа күрә бит экраннан карап бу халык хәзерне танышырга ният бар иде. Бер риза. Бергә рәхмәт. Артабан безнең Тәтешле районыннан Тукаева Зинира Заһид кызы. Хәерле кис. Әйе. Бында. Хәерле кис. Хәерле кис. Тәтешле хәлдә нисек кәйфегез? Бик яхшы, рәхмәт. Бик мәгънәле очрашу булды бүген. Ата-әсәләр чатын русча әйткәндә создавать итеп, бүген ушулай йыелдык, бөтәһе керде инде. Башкорт теле менән дә бик яхшы дәресләрдә бирелә. Әле бына үзебез бүген бездә бер атна деловой башкирский язык изучаем. Хәлдәр яхшы. Бик шатбыз. Үзегездән артыгыздан Тәтешле районының яртырга әзерлегендә татысларга аңлатып эшләр. Алла бирһә. Яхшы. Шулай айграннардан сөзгә инеп, артыган минәшләргә юлдарын белешергә, битергә эшләргә. Артыган Дүртөйле районыннан безнең Дүртөйле калаһы икенче лицей укытучысы Савченко Мәрзия Хуснулловна. Бәйләнештә микән? Мәрзия Хуснуллова кызы. Бәйләнештә түгел. Димәк, Дүртөйлеләр Мәрзия Хуснуллова кызына сәлам әйтә торыгыз. Шулай ук уның телефоны бездә бар. Әйгеләнләрнең бәйләнешкә инеп, курултайдан бергә бәйләнешербез. Ата бер Яңавыл менән ирешүннән ирештереп бөтенләй, ошо көндәрдә кандидатура бирәләр дигән. Мен бүгенге йыелыштың бит максатына ирештек, хәзер күрдек, әйттәрегезне аңланык, эшләр бара, ләкин әйтеп көтүемчә безнең әле уйланырга, артабан инде эштә башкарырга, шулай ук халыкты итәккә алуда бергә катнашырга, дөрес итеп матур хәйләргә әйбит. Һәм шулай ук гаризаларда ла уйлап матур итеп балаларны туган теленнән аермай, бүген киләсәктә уйнап безнең эшләр зур тора, шуңа күрә ошоны башкарып чыгару өчен барыбызга рухи ныклык, итәнлек, һаулык кирәк. Һәм инде без апрель айынан хәзер бит инде итәккә алуга сентябрьгә күчерделәр, шуңа күрә без менә апрель-май айларында тагын бәлки күрмәгез күрешеп очрашырбыз әле. Кураторлар белән бергә кураторларыбыз бик авторитетлы, бик адамлыклы шәхестәр, улар белән бергә барып, алар белән очрашып, сөйләшеп, шулай ук хәлләребезне белдереп торабыз. Башка теләктәр, һораударыгыз юкмы, хөрмәтле ата-әсәләр? Я чатка бүгенге йыелыш буенча фикерләрегезне, теләкләрегезне калдырыгыз. Без һораудар юкмы, Баташа? Чаттыгына карап сыгып. Рәхмәт. Рәхмәт дейдер. Рәхмәт. Рәхмәтләрегезгә. Рәхмәт.
Илеш районынан. Двойка, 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 двойка. Балалар максаттар итешин белемдә итим дәүте дә бик яхшы шулай аны бик матур мәгълүмат шулай хәлдә уңыштар кемдә булган артыдан аңғай фекердә аңлашылды. Демәк, бүгенге йылышты уңышлыгына үтте түгеләр. Һорауларыгыз булһа, без һәр вакытта бәйләнешкә әзер. Айгөлән кызының контакттагы адресларын белдегез. Һәр вакыт һораулар булһа, без бүген менә сорашырга язам. Барыгызга зур рәхмәт. Исәнлек, һаулык барыгызга. Сау булыгыз. Сау булыгыз.